Chapa, ¿qué tal amigos? ¿Cómo están? Que Dios les bendiga. Hoy continuamos con nuestra clase de ayer, ¿se acuerdan? Aprendimos la percepción de colores basados en las emociones, o sea, análisis cromático. ¿Se acuerdan que el color rojo, punta, G-I-C, significa que significa alegría, dicha? También vimos el color jun, que es negro, G-I-C, que quiere decir tristeza. Y por citar otro color, monotín, blanco, G-I-C, que quiere decir felicidad, paz, quietud. Ayer les dije que les presentaría el poema 20. Acá les traigo el poema 20. Como verán, es del escritor y poeta Pablo Neruda, un chileno. Es un poema con palabras llenas de sentimientos. Y nuestra tarea de hoy va a consistir en identificar los colores expresados en las emociones de las palabras. Ahora yo voy a leerle en guaraní y luego en castellano. Mocoipa ñepotu. Ikatu ahai ñepotu iñembrasubeba kopujarepe. Ahai mbaene kopujare ha orurui hobuasumbu yakuera aranu are. Ubutu pujare hyapu momburu omuakakarai boka awuru a. Ikatu ahai ñepotu iñembrasubeba kopujarepe. Ahai hubakue hasapu ante hae avei sherai humi. Pujarepe ishawaitepe arekomi sheyuba ari. Hetaitea habi upona ko ubaga hobu apunu uwupe. Sherai hubakue hasapu ante she avei ahai humi. Bai sheitepa ndahai humo ai. Umi hesamburukuya nyananga pujuba. Ikatu ahai ñepotu iñembrasubeba ko pujarepe. Se ahombu kusha ñorei aikarai pe ipone. Hasta ahí es la parte de guaraní. Ahora voy a leerle en castellano. Poema 20. Puedo escribir los versos más tristes esta noche. Escribir, por ejemplo, la noche está estrellada y tiritan azules los astros a lo lejos. El viento de la noche gira en el cielo y canta. Puedo escribir los versos más tristes esta noche. Yo la quise y a veces ella también me quiso. En las noches como esta, la tuve entre mis brazos, la besé tantas veces bajo el cielo infinito. Ella me quiso, y a veces yo también la quería. ¿Cómo no haber amado sus grandes ojos fijos? Puedo escribir los versos más tristes esta noche. Pensar que no la tengo, sentir que la he perdido. ¡Qué hermosa poesía! Ahora nos vamos a nuestro trabajo. Vamos a analizar los colores que encontramos en esta poesía. La primera estrofa, expresa tristeza, por lo tanto el color es negro. Dice lo que significa tristeza, melancolía. La segunda estrofa, Buyacuera araruare, expresa felicidad. El color es monotín, blanco. G-I-C, lo que significa felicidad, quietud. La otra estrofa, expresa ternura. Por lo tanto, el color es verde. G-I-C, lo que significa tierno, verde. La otra estrofa, Arekomi sheyuba ari, expresa alegría. Por lo tanto, el color es punta rojo. G-I-C, lo que significa alegría, felicidad. La otra estrofa, Ahabi unpora ko ubaga hobuj, expresa felicidad. Por lo tanto, el color es monotín blanco. G-I-C, lo que significa alegría, felicidad. Y la última estrofa, sea hombuku shañorei, aikarai pe y pone expresa tristeza.
por lo tanto el color es negro. Y sé lo que significa tristeza, melancolía. Así termina nuestra lección de hoy. Ya yo ya, bebé.